I thought worms were already devouring you, Chaser. You're a lousy shot, Kavir. But here's an opportunity to save your life. I need your ticket to the space shuttle. Sorry, but I am regrettably unable to help you. Well said, Kavir. You'll be sorry about this soon. Very soon. Oh Gott, a Boss halt. Der alte Deppert, hä? Das is der Kavir. Ja, der Depp, hä? Wo? Do. Ja, was haben wir da? Er schießt einen Lock. Ja, was tun jetzt? In Deckung. Oh. Pass auf, bist du sicher? Todsicher. Pass auf, der Trottel, der kommt gleich da oben. Nummer 2, da steht er. Der Blödmann. Ja, Kavir, bleib mal da. Scheiße. Eine Minigun. So hundsgemeine. Und davonlaufen is mal nicht drin. Ja. Он раненый! Alter, wer ist gut? Я тебя достану! Mach ihn alle! Ja, du, ha? Поймайте мне эту суку! Ja, Mann, geh noch um. Kavir. Nicht entkommen lassen! Scheiße, die spawnen hoch. Ich bleib hier gar nicht. Aber ich merk schon, ein rabiater Hund. Das Problem ist, da hab ich gleich keine Munition mehr. Also, das war's. Ja. Der Herr Spaziergänger. Aber das MG. Oh, da ist noch eins. Moment. Haben wir gleich. Geht das Ding kaputt? Aha. Etwas kaputt. Un hier gleich. Вижу его, вижу! Wo sind da hinten drin? Вижу его, вижу! Scheiße. War er hie? Noch net ganz. Das hab ich schon gemacht. Toll. Kommt her, der Depp da hier. Du, gell? Смотри, чужой! Scheiße, hinter mir auch noch. Ja, bist du deppert. Oh. Ja, aber nicht so. Ja, Mann, mir geht die Krise da drin. Стой, ты сволочь! Jetzt sollt ich dringend die MG anschießen. Вижу его, вижу! С ним пиздец! Ja, Mann. Hat er noch mitgezählt? Убейте, суку! Jetzt mach ich mal den da. Das Dumme is, davonlaufen kann ich nicht. Я тебя достану! Weil sonst geht mir Trickert. Ah, du auch. Забил, суку! Стой! Останови меня! Ich hör noch. Toll. Diese dumme Sau. Ja, Mann. Ich seh ihn grad nicht. Смотри, чужой! Das, mittendrin is er da. Scheiße, ich brauch dringend Heilung. Das Blöde is, weil ich komm gar nicht. Стой, ты сволочь! Ach, der Hummert. Ja, bumm. Es kann sich grad um Stunden handeln. Ja, pass auf. Da is e MG. Eins is hie. Das Lästige is halt grad die Gegner, gell? Ich weiß nik. Kimm ich ne Bullet Time dafo? Wahrscheinlich nik. Ja gut. War nik der beste Plan. Nein, Granat möcht ich hom. Oh Gott. War bloß Eigentor. MG links und rechts. Und do vorn genauso. Scheiße. Do kann ich nirgends hinstellen. Oder? Ja, do hinten außi kimm ich nik. Jawohl. Сейчас по проблемам. Ja, ja. Die Sonne is hie, aber ja. Mein Ende naht. Diese dumme Sau. Ja, Leit, das einzige Komplizierte sind die Fußsoldaten. Die Depperten. Was is da? Der lebt noch. Ja, ich häng do fest, gell, uff dem Platz. Weder hinter noch viere. Я тебя достану! Genau. Fünf Lebenspunkte. На него, скопом! Wo? Ja, Mann. Des reißt hinten von up. Komm hier her. Trifft die gut. Забил, сука! Ja, des Ding geht kaputt, gell? Aber hinten vorn nik. Obere. Diese dumme Sau. Вижу! Ach so, scheiße. Hab ich ganz vergessen. Ich könnt aber, dreh ich um. Ja, so mehr. Jetzt is sie. Dann könnt ich do einmal speichern. Bis zum nächsten Tod. Oida. Zumindest lieg ich do draußen. Wer so mehr? Eine Seuche. Сейчас проблема. Чурка ты не русский, попал! Ja, so, da sind sie, ja. Das ist die Halle der tausend Tode. Wer? Da ist. Dieses depperte Ding. Genau über mir. Jawohl. Oida. Toll. Mitten in den Arsch geschossen. Ja gut, bei vier Lebenspunkten. Kä Kunst, gell? Also, mir glaubt das aa. Dieser Kugelschlucker. Dieser Hundsgemeine. Eine Krise in der Krise. Aber was für eine? Etwas blöd ist er nicht, gell? Ja, tu jetzt. Eine Granate juckt nicht. Die schon. Sehr fix, ich brauch Heilung. Vor der Heilung erschossen. Wer war denn das? Weil ich ihn erschlag. Das Hirn. Oh Gott, schön die Rettung. Mach auf. Alter. Okay, Buam, Endspurt. Pass auf, das drum ist hin. Und das treibt noch ein bissel Unfug, aber nimmer lang. Dieses Mistding. Gibt noch nicht auf, gell? Jetzt. Ja, Freunde, das war der nächste Absturz. Ich glaub, das Spiel zersetzt sich selber. Der Selbstzerstörungsmodus. Pass auf, das Ding wollt ich noch zlegen. Jetzt. Pass auf. Da war's die da. Da hab ich die Schnauze voll da drin. Wie schaut das aus? Ja, da schau her. Grad durch die Tür. Dann ist der ganze Zauber vorbei. Oh Gott. Ich glaub, da hätt ich mir den ganzen Ärger sparen können.